Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi truh ƀing kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi grăp mơnit mông. Anŭn ƀơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mĕt wa ah, hăng tơlơi mơi tui sem lăng kơ hmâo pơdơi rơmông ôh, kơ tơlơi lăng hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan, kơ tơlơi ñu pơhiăp, lĕ mă bruă, arăng lĕ kơ lĕ ih tơ ñu mơ̆ng tơlơi dram gơnam sĭ mlĕ lŏn čar rơngiao. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m ƀơi lĕ, Mi kiăng lĕ tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng ñu pơdah klă lĕ thâo hăng tơlơi sĭ mlĕ mŭt tơma hăng tơlơi hiam klă lŏn čar Mi. Anŭn kah Mi thâo tŭ jum. Anŭn yơh kơ ñu čih anai lĕ Mi kêu gọi, ñu iâu pap ñu, Mi yêu cầu Việt Nam khắc phục giao thương bất xứng đáng với, ñu iâu, luật pháp quốc tế. Yua dah lăm lơ 11, pap ñu, lăm lơ 15 blan 3 thun 2025. Kơ tơlơi hơdră phrâo Tổng thống Donald Trump khua phrâo čar Mi, laih dơ̆ng mă bruă, laih dơ̆ng tơña kơ bruă lŏn čar Việt Nam. Anŭn hơdră anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh kơ tơlơi bruă mă anai. Anŭn kơ mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video ƀơi tlôn, màn hình tlôn anai mĕt wa. Cán cân thương mại vốn mất cân bằng hàng chục tỷ đô la với Mỹ và mở cửa hơn nữa thị trường cho hàng hóa cũng như các doanh nghiệp Hoa Kỳ, theo truyền thông trong nước và quốc tế đưa tin. Thông tấn xã Việt Nam cho biết rằng cuộc gặp giữa đại diện thương mại Mỹ Jamieson Greer và Bộ trưởng Thương mại Việt Nam Nguyễn Hồng Diên ở Washington hôm 13 tháng 3 là cuộc tiếp xúc chính thức ở cấp độ trưởng đầu tiên giữa hai nước sau khi Mỹ có chính quyền mới. Theo hãng tin Bloomberg, chuyến thăm và làm việc lần này của ông Diên tại Mỹ là nỗ lực thuyết phục chính quyền Donald Trump rằng Hà Nội rất nghiêm túc về việc định hình lại quan hệ thương mại giữa hai nước để ngăn Mỹ áp thuế quan vốn sẽ làm căng thẳng cho nền kinh tế Việt Nam dựa vào xuất khẩu. Người đứng đầu Bộ Công Yua anŭn yơh, kơ tơlơi lĕ Mi, Việt Nam lĕ ñu huăn gơ̆ xem xét kơ lĕ, mŭt, sem kơ lĕ kơ tơlơi dram gơnam laih dơ̆ng huĭ kơ mŭt tơma hăng lŏn čar Trung Quốc laih anŭn kiăng kơnh čar rơngiao. Tơdah ñu ƀu hmâo sem kơ lĕ ôh kơ dram gơnam kơ tơlơi sĭ mlĕ, ƀơi anŭn lĕ hiư̆m pă, jing arăng áp thuế tơ ñu, laih ƀu dưi mŭt tơma hăng tơlơi sĭ čar rơngiao ôh. Anŭn hàng chục tỷ đô la tăm yơh dram gơnam tui ih ƀuh lĕ màn hình ƀơi tlôn hơnai hiư̆m pă. Tui Yuan anai lĕ ñu čuh lŏm tăm, lu tăm yơh kơ tơpul mă bruă Quốc hội Mỹ mơ̆ng thương mại thế giới kiăng tŭ jum dram gơnam ñu. Samơ̆ tŭ jum nŏng nŏ dram gơnam ñu hiư̆m ƀơi ta ƀuh kiăng kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn čar Mi mơ̆n, Mi thâo tŭ jum. Tơdah ñu ƀu hmâo kiaŏ ôh tơlơi phiăn tŭm hàng chục tỷ đô la anai lĕ jing luč đuč đač, ƀu hmâo tŭ yua tơ ñu ôh. Anŭn hơnai lĕ ñu kiăng sĭ nguồn vốn ñu lĕ ñu sĭ phŭn kha ñu sĭ Trung Quốc, samơ̆ Trung Quốc áp thuế kơtraŏ lu hloh kơ lŏn čar mơkŏn hiư̆m pă. Jing tơdah ñu sĭ Trung Quốc, Trung Quốc khŏm phạt thuế ñu mơ̆n. Yua anŭn hơnai ñu čuh lŏm kơ čar Mi kiăng tŭ jum dram gơnam ñu, ñu lu ruah kơ lĕ laih dơ̆ng mă bruă kơ lĕ trong nội bộ kơ ñu, laih hiư̆m pă tơlơi phiăn ƀơi ñu tui, tơlơi phiăn ƀơi ñu ka ƀu dưi ngă. Anŭn Mi áp đặt kơ ñu đei, iâu Mi yêu cầu Việt Nam ñu iâu khắc phục giao thương kơ tơlơi dram gơnam anai, hàng hóa ƀơi anih lŏn čar kiăng xuất cảnh čar rơngiao. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi djă bruă ƀing tơpul kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tơlơi yit lĕ anai. Công thương Việt Nam được hãng tin nhà nước dẫn lời trấn an quan chức phụ trách thương mại của Mỹ rằng Hà Nội không có ý định tạo ra bất cứ cản trở nào có thể gây phương hại đến người lao động hay an ninh kinh tế, an ninh quốc gia của Mỹ. Ông Diên cũng đã Ih ƀuh laih. Tơlơi ñu pơhiăp ih ƀuh, ñu lĕ Hà Nội lĕ ƀu hmâo cản trở ƀôdah ngă kơ̆t ôh kơ tơlơi pơrŭng čar Mi, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ anai dih. Hà Nội lĕ ăt tơ mă bruă hiam hăng čar Mi đôč ñu lĕ. Yua tơlơi anai tơlơi ñu mă bruă hiam ta ƀuh ta lăng kơ ñu tơlơi thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn ñu iâu thông tin anai. Chủ yếu đất nước Việt Nam hơnai là thiếu cân bằng, thiếu thông tin, thiếu minh bạch. Yua anŭn arăng ƀu thâo tŭ jum nơ̆ng nŏ ñu ôh. Mơ̆ng pă ñu tơlơi đĭ piar, đĭ piar ñu tơbiă mơ̆ng thông tin. Yuan pia thông tin, Jrai ta lĕ tơlơi pia, tơlơi pơdah, tơlơi dram gơnam hăng tơlơi đah pơngač. Anŭn kơ čar arăng thâo tŭ jum. Tơdah čar ƀuh čar, ñu sĭ dram gơnam lu tơlơi soh sat ƀu pơdah ôh, ñu mơdăp hĭ abih bang hiư̆m pă, čar Mi ñu jum, čar Mi ƀu jum kơ ñu ôh. Yua čar Mi lĕ tơlơi pơngač, ƀing čar Mi tơlơi ƀu mơdăp ôh, tui hăng Đảng Cộng sản ôh. Yua anŭn hơnai ñu kơ lăk thảo luận, črông sai kơ lĕ Yuan iâu thảo luận về luật kơ nhân quyền anai, luật lĕ hàng hóa anai, luật an ninh anai, ih ƀuh tơlơi ră ruai anai. Luật an ninh quốc gia anai, ƀu hmâo cản trở ôh. Kiăng hơdip hăng tơlơi đăp nang, tơlơi sĭ mlĕ anai đôč, tui hăng ñu pơhiăp. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, kơ ñu rŭng ñu huĭ mă kơ Mi. Pơ rơnŭk đưm dih ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ ñu tui ră anai hiư̆m pă tơlơi kinh tế anai tơlơi sim lĕ anai ñu rŭng pơmă tăm yơh. 2025 anai. Yua kơ tơbiă tổng thống Donald Trump ñu pơtrŭn bruă hơdră kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi áp đặt thuế anai yơh, ñu huĭ pơmă. Anŭn phương hướng Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo kơ ngăn ôh kơ tơlơi mưu kế tơ ñu, ñu kiăng ñu ĕp mơneč. Samơ̆ tơdah ñu ĕp mơneč kơ tơlơi anai lĕ ñu kơnơ̆ng rai luč kơ ñu. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi lĕ mĕt biă mĕt wa mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi lĕ anai. Đã trình bày với ông Greer những giải pháp mà phía Việt Nam đang thực hiện để giải tỏa những quan ngại của Mỹ. Về phần mình, ông Greer được Thông tấn xã Việt Nam dẫn lời nhắc nhở với ông Diên rằng trao đổi thương mại song phương cần đạt được lợi ích kinh tế tương xứng và Việt Nam cần có giải pháp mạnh mẽ hơn nữa nhằm mở cửa thị trường và cải thiện cán cân thương mại trong thời gian tới. Mỹ chịu thâm hụt 23,5 tỷ đô la trong giao thương với Việt Nam trong năm 2024, chỉ đứng sau mức thâm hụt của Mỹ với Trung Quốc và Mexico, khiến chính quyền Trump đang để mắt đến Việt Nam. Ông Trump hồi đầu tháng đã áp thuế 25% lên tất cả các hàng hóa Mexico và áp thêm 10% lên tất cả các hàng hóa nhập từ Trung Quốc. Yua anŭn ta ƀuh klă, abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, hăng tơlơi mă bruă, hăng tơlơi pơngač. Anŭn tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu kơñăm ƀơi anih lŏn čar đe ñu yua đe măt. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tơlơi dram gơnam anai. Tui gah Mexico lĕ Trung Quốc ñu dưi ngă laih. Ñu mơdah laih kơ tơlơi tuh jia laih. Pơ kơ Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă lĕ, hơdră đe ta ƀuh. Anŭn yơh Việt Nam hơnai ñu rŭng tăm yơh. Tui hăng ñu pơhiăp lĕ tơlơi ngoại giao. Tơlơi sĭ mơnia, tơlơi dua boh čar anai ƀu hmâo cản trở kơ čar Mi, kiăng bruă kơ ñu ngă ôh. Laih dơ̆ng Việt Nam, ñu kiăng hmâo tơlơi thực thi. Laih dơ̆ng ngă tơlơi črông sai kơ lĕ mơ̆ng tơpul mă bruă. Yua dah lŏn čar Việt Nam lu tăm yơh dram gơnam sĭ mơnia đe kơ tơlơi čar Mi tŭ jum, nơ̆ng nŏ ñu hlâo dih. Anŭn tơlơi tự do thương mại anai tui ta ƀuh lĕ dleh yơh Việt Nam. Čô ƀơi dleh. Ñu ƀu hmâo thực thi ôh jing. Hơnai hră rĭm blan rĭm hrơi tăm mơ̆ tăp kơ ta ƀing mă bruă, ƀing ñu yua, tơpul mă bruă vấn đề, kơ tơlơi keh kăt tơlơi phiăn tự do thông tin, tự do báo chí anai kăn trực tiếp đưa tin Việt Nam vi phạm kơ bộ luật thương mại anai. Luật ñu yua bình đẳng tơlơi kinh tế thị trường. Lĕ luật giao thương, tơ ñu lŏm đa kơ tơlơi soh. Anŭn hơnai lĕ ñu kơnơ̆ng dăp laih dơ̆ng anai čuh lŏm Bộ Ngoại giao Mỹ ƀơi anih Việt Nam, laih dơ̆ng Bộ Ngoại giao Mỹ pơ anih lŏn čar ñu, hăng tơlơi yit lĕ anai kiăng hiư̆m pă, kiăng pap nơ̆ rê laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơnia brơi mŭt tơma. Tơdah Mi lĕ ƀu chấp thuận ôh kơ tơlơi ñu mŭt tơma kơ tơlơi sĭ mơnia anai lĕ ñu thiệt hại mơ̆ng chục nghìn tỷ đô la. Tăm yơh, tơlơi hàng hóa, tui ih ƀu ƀuh rup hơnai anŭn, mơi mơdah lŏn. Yua kơ lĕ, yua tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản ñu. Yua anŭn hơdră ông Tô Lâm ta ƀuh laih, hơdră Tô Lâm. Ñu kiăng lui hĭ, phưi hĭ kơ bruă thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Khối trừ, lui hĭ ƀu kiăng ngă tui grup. Ñu yua đảng ôh, kiăng ngă kơ bruă hăng tơlơi sĭ mơnia hăng tơlơi hiam klă tơlơi tơm tưm đơr. Ñu yua tư bản. Samơ̆ tơlơi ñu ngă ñu dưi mơ̆, kơnơ̆ng hơčô ñu lĕ, ñu ngă kơnơ̆ng nội bộ ñu, hiư̆m pă, kơ bộ trưởng công an ñu lĕ kơm năm čuh čô tơ ñu, mơ̆ng anŭn hàng triệu, hàng trăm người, kơ ƀu tŭ ôh kơ bruă Tô Lâm ngă. Yua anŭn hơnai ih ƀuh, xã ñu lui mơ̆, huyện ñu lui mơ̆, yua mơ̆ tỉnh hăng trung ương. Yua anŭn ƀing dŏ mơ̆ng xã, ƀing dŏ pơ huyện pơ ñu nao, ñu nao pih tỉnh, ñu nao pơ tỉnh hiư̆m pă, ñu khŏm lọt ra pih. Chọn lọc, sàng lọc pih. Mơnuih ƀơi ñu yua, ƀơi mơnuih ƀơi ñu yua. Mơ̆ng anŭn yơh ră anai ta ƀuh lĕ. Ñu dŏ hăng tơlơi căm thù trong nội bộ đảng tơ ñu lu. Anŭn anai mơ̆ng ñu căm thù anai hiư̆m pă lu mơnuih čar Mi hơnai tăm sức ép kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền. Sức ép về vấn đề tự do thông tin. Yua anŭn tơlơi mơdah anŭn lĕ, tơlơi anai kiăng hăng tơlơi keh kăl. Anŭn ta aka ƀu thâo mơ̆ng anai ông Tô Lâm anai sui hă ƀôdah tañ hă ñu či djai. Yua kơ lĕ, dăng tơ ñu ngă dăng tơ ñu. Pơ tơdah lơ̆m ƀu ngă ôh ñu mơ̆ hăng mơ̆t hàng nghìn tỷ đô la tăm yơh, tơlơi dram gơnam. Pơ tơdah lơ̆m ngă lĕ hiư̆m pă, Tô Lâm ngă lĕ, ană ƀôn sang ƀing trong nội bộ đảng kơ ñu khŏm tlưh kơ ñu yơh. Anŭn ta kơsem lăng dơ̆ng hơdră kơ tơlơi mơak ƀing kơnuk kơna Yuan ta ƀuh kơ ñu pơkĕ dăng tơ ñu mơ̆n wa. Mơ̆n mông anai Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung, hăng tơlơi Jrai New Free anai, hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan rŭng grăp rĭm mông. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.